Mwegeranye nk'imbwa zo mu kwa kane. Muri mu biki? Muri opération. Muri fiançailles? Muri mu biki? Bari mu rugamba gusa. Urugamba mugenda muswekeranye. Ya, bari muri opération itageze neza. Ubwo muri urugamba canke muri Titanic? Ubwo ni urugamba murimwo. Bose tuvuye muri opération. Muvuye? Tuvuye ku rugamba. Urugamba. Aho byagenze kose. Urugamba rwo kurya, urugamba nyabaki? Kurwanya abansi bose. Aha musa n'abari ku rugamba, ni muri abo bari mu rugamba ingene basa. Harimo murakunda, kandi mwe murakunda kuguma muncokoza. Abantu bari ku rugamba basuko aho muri mu rugamba. Hama mpa raporo y'urugamba rwawe. Bose uko ngwene bimeze, nubwo bitagenze neza, ariko turi ku gikorwa. Mwari? Twari mu gikorwa, bose. Mbe ndakoze we, iminsi yose raporo zawe n'umunwa n'amajambo. Hama nawe? Bari muri opération imwe bose, bitageze neza. None ndabaza ikintu kimwe: nihe nababwiye yuko mugenda muri opération muswekeranye nk'uko? Sinababwiye umwe wese yibeko, umwe wese bazohora ampa raporo y'ivyo yakoze buri munsi. None mugenda muhekanye muri mubiri, je ko atompekana nawe. Tora uwo muntu, mutora, tora uwo wonyene, mutwara, nyarutsa. Muswati, nibiki wowe? Twenda gutabara sivere yakwishe. Kandi si irya mbere nagutabaye. Ni irya kabiri. Si irya mbere yagira kwica. Igihe bakora kurahinduranya. Chevalier na Delaki. Je nagutabaye kiriya gihe. Muswati, sinakwizeye. Amaboko hejuru. Shaka unyizere. Amaboko hejuru. Shaka unyizere. Amaboko hejuru. Shaka unyizere. Haguruka. Sinakwizeye, haguruka. Yagiye mbwo umuhimbiri Muswati, kumenga nziriye nabi. Mama Muswati we, iyo atabiye imbwa Muswati, ayo masyankokoro mba ndamufyonze dani ndaki. Urabona ingene kanyinjiriye Muswati. Ntaco tu, je ndi ngwanyi, je ndi ngwanyi, je ndica umuntu akazuka ndaki. Je pasiteri général rupfu wemera mivumo, je général rupfu, intumwa ya 13, ndarungika abantu ku Mana bakavyanga, bakagaruka, bakagarukira mu nzira. Ya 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 ya. Eh boss. Ni jewe nturase. Mbona ko wari upfuye wa bwawe. Muswati, kuba nakubonye uri kuragwana na Chevale canke umfasha kugwana na Chevale si ikintu cotuma ndakwizera, kuko mwebwe ndabazi mufise amayeri menshi na Chevale. Hari nubwo wosanga ari agakino mwakinye kugira ngo munyereke kumengo wewe uri ku ruhande rwanje, kugira muronke aho muzompera mu kunyica. Ariko Jesu ukomeze, jewe ubu sinkizera umuntu n'umwe. Kuba rero wanyeretse kumengo uri kuragwana na Chevale ntikibuza ko nokurasa nkakwica canke ngo ndakwizere, ntibikunda. Ikintu gihari, ngira impamvu uri kumwe nanje kuno mwanya canke no ndakwica. Ibyo wankoreye urabwo uko bingana, ikibi wankoreye uracibuka. Nta mwanya mfise wo gutakaza. Wamushikana? Yego boss, namushikanye. Gusa meze nabi. Amaraso ni menshi. Amaraso ni menshi? Yego boss, ndamerewe neza. Umerewe neza? Ya. None wakoze iki? Ndamufise ngaho nyene. None umuntu amerewe nabi, wowe uca ukora iki? Uca umuheraheza, uca umwica akavaho, akareka kuruhisha abantu. Izo nizo raporo uriko urapa. Cya kirofa c'umukobwa naco kiri, ivyo namubwiye yabikoze. Dani, ndamanitse amaboko kandi urabona ko mfise inkoho, mfise inkoho. Ariko Dani, jewe sinkiri umugambanyi, sinkiri kumwe wari uzi wewe, ubu narahindutse. Chevalier, urabizi ko namukoreye akazi kenshi kenshi gose, ntawamushika ko turi kumwe nawe, ariko jewe byarangiye yanyishe, yaranyishe. Unyizere ntunyizere, je ndiko nakora ku ruhara rw'iwanje. Dani de Chevalier zongera ndamwishe, atanyishe cyangwa azonyica. Imana yarakinze, yaranyishe, narazutse. Kuba narazutse naho nyatari n'igipolisi cyaraheze, ubu sinkire mu kazi k'igipolisi, ubu ndi umusivile mu bandi. Chevalier ndiko ndamuhiga kugira ndamwice, kandi nzobirangiza ngenda ndamwishe. Ndetse ko nagukoreye amabi menshi, ariko unyizere canke ntunyizere, ni choix yawe. Ubu ndi nyuma yawe, nshaka kugufasha kurwanya Chevalier kuko yanje yaranyishe. Ubu ndi umuzimu ariko narazutse. Gikuru gusa nshaka umbabarire, umbabarire kandi unyizere. Ndetse ko nagukoreye amabi menshi, amakosa menshi, ariko sinkiri mubi, sinkiri mubi. Ndamanitse amaboko. Ikiziga ca mwene wabo kirihe? Oya, nta na kimwe, ntikirapfa, ntaramwica, yambwiye ko bitaraba. Naramwica. Oya. Naramwica. Hapana. Ari muhira? Yego. Nta kiziga ciwe kiri muhira? Aho wapi. Po! Iyo mikino nayikiniwe na benshi, iyo mikino komanda yarayinkiniye n'abandi batari bake barayinkiniye, ariko iyo si nkiyigwamo. Nta cyizere gifise ku muntu. Shira inkoho yawe ngaha, hindukiza, yihindukize, shira inkoho yawe ngaha. Mbize ndakubwire, sinkeneye kukwizera, sinkeneye no kubana nawe mu buzima bw'iwanje. Igihari, sinkeneye kukwica kuko nawe sinzi icyo urimo n'icyo uzovamo, ariko sinkeneye kuba ku ruhande rwanjye, sinkeneye ko winjira mu bikorwa by'iwanjye, sinkeneye ko unamfasha. Umunsi wagiye urankurikira hondi, bizorangira ndakwishe. Mugiye nande? Mugiye nande? Nande we? Nande wowe? Ugiye nande wewe? Ugiye nande? Mu kazi, boss. Muri kumwe nande? Muri kumwe nande? Jenda umugore wawe ugenda ushoreye wamuhimbiriwe. Nakubwiye ngo iki? Ndi mushikawe, ndi nyoko, ndinde? Fata inzira yiwawe, uzane raporo yiwawe, unyiheka ko nkanje imbécile, pumbavu. Dani, je nakubwiye, unyizere ntunyizere, je nzokora akazi kugira ku ruhare rw'iwanje. Chevalier je nzomwironderera ku ruhare rw'iwanje. Gusa byaba byiza unyizeye ukanambabarira. Nkoyo nginga ntiwakenera kwitora uwayihitana, ariko nta bucuti nkeneranye na bwanje nawe. Sinumva ukuntu bizogenda, kuko dusigaye turi nk'ibikoko, tuba mu mashyamba, tuba mu mazi, tuba hehe? Bavuga ati akagumye maguma hanze gupambana mpaka. Kandi ndazi yaba uri wenyine nk'ubu uramaze gucika intege, ariko ko turi babiri aha tuzorwana mpaka kuwa nyuma. Ahubwo Dani, nari mfite ibintu niko tuvugana cy'inama, kandi icyo kintu coba ari ingirakamaro muri twebwe n'ingene dutanguye kuza turumva ko turiko turacika intege. Ikintu nyaba kuko niko tuvuganako, ushobora kumbwira kindoza, nta kibazo ugira. Icyo ushobora kudufasha, urazi mu buzima hariho umuntu atangura nabi agaheza neza, cyangwa agatangura neza agaheza nabi. Ubuzima bibaho. Bisigura ko? Bisigura rero, sinzi ko uribuka wa Buswati, wa mutipe yahoze mu polisi, ko nawe umusigari yambwiye ngo ni umupolisi aragiye. Jewe twarahuye umunsi wa mbere, ndamubwira amanike amaboko hejuru, ngo ture umwansi wacu, wari umukozi wa Chevalier. Ndamukubita, ndamukubita, ariko nta n'ubwo yandeye, nta no kumumara na kimwe kimwe yagize. Hama uwundi munsi nawe turahura bari kumwe na Cheval, ariko bari kuri distance, umwe ari yari undi ari ino, bakwaterana amajambo ngo waranyishe, ngo ako sinapfuye, ngo ugira ngo nzogume n'ugutwe. Je ivyo ndafata irya sanamu ya mbere n'iya kabiri. Ama hari undi munsi niko ndamukubita, ya numvise ambwira ati ujya munsi wowe waca guhinduza inzu ya Kingi hamwe na Cheval, bagiye ugiye kugira ngo baguhe Kingi nawo ubahe Cheval, bagira bakwice wewe ngo niwe gutabaye. None ivyo bintu bivuze ko iki? Esti, ikintu kimwe, si wowe wenyine umaze guhura na Muswati, nanjye ndamaze guhura nawe mu ma action menshi, kandi turetse no kuba yarakubwiye ngo niwe yantabaye igihe naja guhinduranya Cheval ngo bampe King, na hirya y'ejo haheze hari umwana ariko narasana na Cheval, nabasanze aho bicaye n'abahungu biwe, ndarasa, maze kurasa bariruka. Kumbe ahantu narigiye nari nicaye numva narushe, Cheval yanzungurutse anca inyuma ntabizi. Uwagiye kundokora ni Muswati. Muswati niwe yari yamukurikiranye. Muswati yarabonye ukuntu ngira yankurikiye, sinzi, nagiye kumva bariko bararasana, Muswati aba arandokoye muri izo nzira. Gusa kitagiye mpinduranya na Cheval, ibyo byo sinza guhindura na Cheval na King, harabayeho agatrike bari bankeneye. Numvise amasase inyuma yanjye, mbona abantu biruka, ngo sinigeze mbona abarimo. Birashoboka ko bari Muswati, ariko harya umuntu akeneye kwizerwa akoresha système nyinshi. Umuntu arashobora kwemera no kwikata ngaha akava amaraso kugira kwemeze ko agufise ku rukundo, kandi ari ububeshi, kubera abazi ko naho yikase azokira. Bisigura iki rero? Bisigura ngo Muswati arashobora kwicarana na Cheval, bakicarana bakavuga ati: "Ebana we, genda uzobe ku ruhande rwa Dani mu misi mikeyi," kugira ngo Dani akwizere. Amaze kukwizera aca gushira mu bantu biwe. Amaze gushira mu bantu biwe, uzoca ufasha ukuntu ngira gute ndamwica vyoroshe. Niyo mpamvu ibyo Muswati ariko aradukorera kuri uyu mwanya ni byiza, ariko ntituzi intumbero yavyo. Niyo mpamvu kuba ariko aradufasha si ikimenyetso cotuma duca tumufata ngo tumushire hagati yacu ngo dukorane. Oya, Muswati urya n'umusirikare, yarakoze igipolisi, naho ngo baramwirukanye, mugabo afise umutima ukomeye, yo kwirasa no kwirasa ahantu azi ko atari bupfe kugira yemeze umuntu. Rero reka tugume tumurabisha amaso, ntitumujye hafi cyane, tumuhe distance. Adufashije ni inyungu kuri twebwe, ariko ntitumwizere. Kwizera kwa cyane niko kwatumwe jewe uno munsi ngeze ngaha ndiko ndagwana ndondera imari za papa, imari z'umuryango ziri mu wundi mugabo, kubera namwe ndi umuntu nizera, mfise ibigongo byawe vyohovyo. Rero nawe ntube nanje ngo twite mu ngorane nizo turimwo tutarazinze. Ngenda garutse kandi ibyo gusa njye numva nshonje, sinzi ahantu duhuriye hose ntabwo twarushe. Reka duhaguruke. Akazi Cheval yaguhaye ko kwica mwene wanyu waragakoze. Ubutumwa mfise, yambwiye ngo akaba atarapfa, ni kuvuga utaramwica ntazoza gusanga ngaha muri uru rugo. Ahubwo warasasa nera akazi bahereje asa baragafyonya, ahubwo nta ugira wewe. Ah, wowe naramuzanye imbere y'iwawe urananirwa kumwica, ahubwo nta soni. Ahubwo ndakugira n'amakuru, niyashika Cheval ndabimubwira. Ikindi naco uzuranye wamenye ko ndi mabuja w'iwawe, ndi umugore wa Cheval, nta soni. Tetwa. Mbe cyamamarira amasegonda babazi ko maze iminsi ntabona Dani na Esime batari ngaha, boba barimutse ko basize batambariye ikintu na kimwe, ntibakiba ngaha? Maze igihe ntababona, boba bari hehe canke barimutse? Murabimpisha, boba bafise iyindi nzu yabo babamwo? Kubera ko sindi kubitahura, sindabibona. Umva, ntibajya ngaha, ntibarara ngaha. Ku Mutaga sindababona ngaha, canke bafise iyindi nzu ntazi barara. Hanyuma ntabwo ikintu mvuze kirumvikana, sivyo? Nosore ntituzi Imana ingene yaremye imishatsi ikangana uko, sivyo? Ico ni ikintu Imana yaremye. Hano kubona Imana yararemye Dani, hari impamvu Imana yaremye Dani, kandi hari impamvu Imana yaremye nde Camamare canke ikarema Amasaka. Hanyuma ku kintu uvuze. Muri mu biki? Ku kintu uvuze kirumvikana, kandi wavuze yuko urabaza Estime, wongera uranabaza, wongera uranabaza na Dani. Rero abo hano kuza urabaza ibintu byinshi, wongera ubaza ibindi byinshi, ibyo abo urazi ko bari mu rugamba, abo barapfuye, ntibagihari. Ibyo apana kuzo urabigira, apana kubwo mubyiyumvira, kandi ubwo mubyiyumvira uko mubyiyumvira n'amakosa, kuko urahazi Dani na Estime afise kimwe. Igiki? Mva nakubwira ikintu, ayo makuru ukihinduka ya Cheval uzombona. Ndazi ko atacazongira, ariko wowe ndakubona yose dushara kuyica. Mawe, reka ndakubwira, iyi mbwa ntizi kuvuga. Je ndaguha amakuru atari imivumbi, ndakubwirire ku mururu, kuko iyi mbwa nihweze neza urabona n'umushatsi afise umushatsi wera urimwo na jaune na rouge. Umuntu afise ubwenge bukwiye yogera umushatsi nk'uyu uyu, niyo mpamvu uri kirofa mbimbe. Reka we adabu ndogo. Hey. Umva rero mawe, tugende bukebuke. Niburi iburi ndiko ndaraba neza, hari ukuntu rero gute Dani ntashobora kwicara ngaha na Estime ngo bicare batuze, uzi neza na neza yuko bafitaniye amakimbirane na Ntuzenye na Shefari. Kuri ibyo rero nshatse kukubwira yuko mw'uwo mwanya, igihe cyose gihe tutababona, bari mu ntambara, bari gucunga umutekano ntangere w'iwacu, bari gutuma tubaho ata stress. Kandi rero nakakungikiza urakurangiriza, arabyibuka urakurangiriza. Kandi rero ndiko ndagenda buke buke mu nsobanuro nziza, umuntu ari ku rugamba asa n'umupfu. Ndabesha? Umuntu ari muri Somali uzobaze hajya umuntu urafise umuntu ari muri Somali nawe uvise umuntu rero ari muri Somali, nunze umuharure mu bantu bataha, wowe usenga Imana gusa. Ndushatse kuvuga ko Ushatse basubiye kuvuga- hariya kwa Cheval? Apana, basubiye none hari inzu bafise, ahubwo bari mu ntambara, baguma bagwana. Nk'ubu ushobora kumva ati urusase mu mutwe Dani, paf! Oya. Uretse mu mutwe Estime, paf! Abo bose barapfuye. Kuri ibyo rero niho yego ye kameme uraturuta, kandi ndabona uri munini cyane. Urumva mpamutse burya rero ko uri munini, hari ukuntu ndi kamwe, ndi gato, ariko ufatanije nka twe uko babiri tuvamo uruntu rumwe nka kwidani cyangwa tukavamo kwesiti. Rero ibyo wihutira gushaka kumenya ko Dani ashobora kunyaruka, ushaka anyaruke kugaruka, hari ukuntu natwe twobigukora ko wumva zo kurindira ko Dani aza. Nimba ubwo bwubatsi bwuzuyemo ubuki, inzuki zara ubuki bwinshi bukaba bwaremereye ubwubatsi, bisabwa yuko mubidugwa njyewe n'iyi mbwa dufatanije turaguma none kumahuri. Nagumyeyo. Turashobora kugufasha kubido ata stress. Fitura, fitura. Akazosanga Dani atakibazo. Mwe murabasazi, murakomeye, ibyo murimo ni Niko nerekana ubwira ngo tuzopfa. Ikindi nacyo, je sinkangwa n'abagore, kuko n'abatari abagore ntibankanga. Ntabwo nukomeye. Ninde yakubwiye nkaho n'imituragaro? Ndagutera inkuru aho rero ushaka gushika kuki? Umva ndakubwira, nanje uwo yima no kurasa wa mushenzi we, kandi uzi uranyubaje nawe nitungana besire. Mama yangu we, nzokwica. Tutakumva, wari ugiye hehe? Tirinde. Rero wari ugiye Umviriza cyamamare. Urabona cyama, urabona. Tubwire none. Bagura. Ubwo bwabuki urabona ubwo uriko uravuga, uriko uravuga ubwo buki namaze kubona igiteba cyabwo aho bwubatse, aho buri, aho buryamye. Raba hariya. Ino. Mambo ntande urumva rero nuko nyene. Murahumizo kwe mwebwe, ico mbona ko muri babiri. Uyu o Mwese muri babiri murafise itama y'ubusambanyi, nta kindi kintu kibarimwo atari ubusambanyi. Intambara Dani na Estime barimo murazizi, ariko mwebwe mwibere mu itama z'ubusambanyi, ubusambanyi, nta kindi. Bareka bavuga ngo aho udahari barahakubera, kumva yuko ari mu ntambara usanga naruha cyane, ugasanga akazi ntakashoboye ko gupita urubuha, nje nkamufasha nka mukuru wiwe. Uvuze neza izo ntambara wari uzi ko ari mu ntambara yo kurasana, yo kwica, usanga ari mu ntambara oli, usanga ari mu yindi ntambara yiwiwe yo kuvugira abandi ubuki. Mbere ndababarira, mwebwe dukeneye deliverance, murakeneye umuntu abasengera, kuko murafite ikintu mubura. Murakeneye umuntu abasengera rero kubw'ibyo. Najewe. Mwese kubw'ibyo, Estime ntazova, Dani ntazova. Ariko turamukorera akazi. Imana asenga iri mu ijuru. Irumva. Cyane. Namwe ngiye kubasengera iryo tama ribarimwo, iryo. Jewe Dani ndamukunda cyane, niyo mpamvu nashaka yuko agira ikibazo asanga naramukoreye akazi neza, avuga ati narasigiye umuntu w'umugabo mu rugo. Oh, ngo kandi yarasigiye Iryo tama ryanyu ngiye kubasengera kandi bizova. Maham, guma. Ay! Iyo! Ese nibyo wari. Aho kandi bazumubona ngaho. Beti ko beti ngaho. Eh, kamboya basi. Cyangwa usatura umutwe wa mushenzi arata. We sha wa mbwa, burya uwo mugabo uri uramuzi, ntawe uzisha, ariko hari umunsi uzomumenya. Shevare uramuzi, burya je namukorera imyaka myinshi sha, imyaka myinshi gose, ariko agahembo yampaye naho kunyica. Na wewe hari igihe uzokora igikorwa kimwe gusa uzoca ubona ico ari cyo. Shevare ndazi zirongera kwishe na wewe, ariko ntawe uzi uzomumenya tu. Ico nakubwira coco, urupfu rwawe ruri mu minwe yiwe. Umunsi wakoze akantu gatoya gusa ukazonanirwa na gatoya, uzoba upfuye, kuko ujya ntamenyerwa. Shevare nje ndamuzi. Mvura kubwira wowe winjiriye abagabo utazi, umenye yuko kuva winjira mu buzima bwa Shevani ushaka kumugwanya, umwanya n'umwanya ndakwica.